Hello, welcome to a Bonefield episode. I'm your host, Bun Bun, and we're playing Neptunia, Senra, Kagura, Ninja Wars. We played this game at first release on the PlayStation, and we streamed it 100 million bajillion years ago, but now we got it on PC, so let's go. Thank you for looking at this video. Thank you for liking, commenting, and subscribing. Otto, please. What is this? Sora is crying. Yana kanji. Ow, flashbang. Aruhime. Koko wa genjigen. Musuu no ninja to ryuha ga sonzai suru senran no yo. Game ninkai. Ba ba ba. Ikutsuka no taikoku to ikutsumo no shoukoku ni wakare. それぞれが権威ある大名によって治められ、長きにわたり覇を競い、争っていた。各国は独自の流派を持ち、頂上の戦闘力を有する忍者を抱え、戦とは忍者同士で直接対決を意味するようになった。鳩の国、この世界の二大勢力の一つ。コマンド術式により強力な武具を操るコンパ流の忍者を擁する獣王の大国マーベ国、この世界の二大勢力の一つ。アクション術式により身体能力を強化し戦うハニパ流の忍者を擁する東の大国。Oh my god, I just realized those islands over there are little shuriken island like shapes. God, that kind of scared me. What? Oh my god, that's scared me. I'm going to destroy the crystal. 見せ場はもう作ったでしょ。今日はお開きでいいんじゃないかしら。そんな、せっかく来たのに。ねえネプちゃん、最近冷たいよ。技を磨き合った仲だったのに。昔は昔。もういい加減天守閣でやり合うのはやめましょう。あ後で私たちが壊した瓦を直させられるのよ。I mean, roof repairs are pretty expensive. 確かにそれは大変そう。なんかごめんなさい。おい、アスカ。パープルハートの相手はするな。どうも調子が狂うんだよ。それよりもっと骨のある奴がいるだろう。ピリピリとした殺気をぶつけてくる奴がな。私のことか。てめえらを見てるとイライラすんだよ。戦うのもめんどくせえ。消えてくれるなら見逃してやるぞ。ああ、It's my girl! Oh, I love her so much. 戦うとどうしても目に入ってしまいますものね。聞き飽きたでしょうし、あえて言いませんわ。だからブランは戦いたくないのでしょう。うるせえ。エールだって早く終わらせたがってたじゃねえか。それはそうでしょう。夜も更け、エンジョイ勢は落ち、ガチ勢のみが残る魔の時間帯。これからという時に早々にお帰りいただきたいですわ。いい加減にしてください。これがコンパリウス。Yumi is such a pretty, you know, あなたたちのようなふざけた ninja goddess whatever, but I hate her power so much. そうよ。せっかく来てくれたんだから真剣に相手するのが私たちの役目でしょ。ブラックハートさん、Look, she's so pretty. やはり女神4人の中でもあなただけは忍びですね。
Sorry, Shinobi, not goddess. 別にあなたたちのために言ってるんじゃないわ。これは私たちのためなんだから。褒められて嬉しそうね。夜中に会いに来てくれるからって。まさかノアール。友達だって思っているんじゃないでしょう。そんなこと思ってないわよ。全員無駄口を叩きすぎだ。I love Yavin so much. She has huge personality, but you can't see right now. そうだね。なんだか女神4人と戦ってると話しちゃって。まあ、長い付き合いだからな。そんな関係にも、蹴りをつけるとしよう。えー、あばばばー、ブビーズ。私たちは任務に従う。シェアクリスタルを破壊する。みやび、悪の誇りを舞い掲げる。任務に従う。さすがはハニパ四人。それならば仕方ありません。You can take great care of me, mommy. 存分に可愛がって差し上げますわ。こっちのセリフだ。がっかりさせるなよ。ホムラ、舞い順じよう。懲りねえ奴らだ。二度と来れねえよ。ぶっ潰してやる。You're just a small little freaking, you know. その不遜な態度。Nintendo, you ain't gotta do dick. 鎮魂の夢に沈みましょう。やっと盛り上がってきたじゃない。こっちはいつでもいいわよ。帰り討ちにしてあげるわ。これも忍びの定め、悪く思わないでください。アスカ、舞い忍びます。結局こうなるのね。バンバン、女神の力、思い知らせてあげる。 It's so pretty! な、何？これは砲撃？一体どこから？あれを、上に巨大な物体が浮いていますわ。空中戦艦でしょうか。はっはっは、見たか。マーベ国の力、ハートの国ももう終わりだな。いえ、そんな話は聞いていませんし、あれは見たこともありません。ハニパ4人が知らないのなら、ハートの国の秘密兵器ってことかしら。あなたたちの命運もここまでのようね。おい、なわけねえだろ。自分たちの後ろに向けて砲撃するやつがどこにいるんだ。また撃ってきます。皆さん避けて。じゃああれは一体何なの。空中戦艦から光の柱が何か降りてくるわ。What was? Status. Clear. Mission start. Mission start. 機械の忍者。あの空中戦艦といい、見たことのない連中ね。Enemy. 交渉を開始する。通告する。選べ。幸福か、滅亡か。上等だ。どこのドイツか知らねえが、君は荒らしてただで済むと思うんじゃねえぞ。秘密兵器かと期待して損しましたな。しかし私には時間がありませんの。そろそろ片付けて切り上げますわよ。交渉決裂。フェーズ2コンバットオープン。まだ降りてくるの？みんな、カッコ撃破するわよ。こっちにも来るよ。よくわからんが、かかってくるなら倒すまでだ。仕方ありませんね。助け立ちしましょう。この混乱に乗じれば、
シェアクリスタル破壊するチャンスだ。みやびちゃん、分かっている。もし破壊できたとしても勝てない。隙をついたと言われてはかなわない。行くぞ。パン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 。あなたの相手は私。さあ行くわよ。イエー。私に任せなさい。Use quick attack with X. Perform consecutive attacks by pressing repeatedly. It becomes a gliding attack in midair. Oh shoot, I didn't look through all this. It's fine, whatever. Dang it. I am... Oh yeah, that's right, we can lock on them. Hey.Yeah! The blue gauge beneath the HP is stamina gauge. You can use special actions by using stamina gauge. Use step movement with RT. Step movement uses a stamina gauge, but it provides invincibility while using it. By holding RT, you will dash and you can move swiftly. The stamina gauge is used during dash.The stamina gauge recovers over time, but landing normal attacks or guarding against enemy attacks will recover it more. By pressing B, it lets you guard, and you can reduce damage while recovering your stamina. However, there are some enemies whose attacks you cannot guard against. By timing your guard perfectly with the enemy's attack, you'll perform a just guard, which could reduce damage. You know, we never do that shit here. I did it, guys. You saw? You saw?Look, I'm guarding. I'm guarding. I'm guarding. I can't see where I'm at. Bam, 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 bam. Ow. Don't shoot at me. Shoot me. Ha, I did it.Get it! By holding LB, the Ninja Art Skill menu is displayed. Activate a button. Doing D, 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 Kyle Trigger it. D, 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 D. Oh, hey guys! Sorry, I'm just too strong sometimes. Let's see. Dun, dun, dun. Connect a ninja art trigger to the end. Oh, nice. Ow, stop. You guys dead yet? Damn. I'm out of butt stuff. Judgment! Bam, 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 bam. Victorious in my first battle.終わったわね。ネプチューヌ、そっちも終わったようね。あの空中戦艦はもう見えないわ。一体何だったのかしら。機械忍者たち、よく訓練された動きでしたわね。どこの流派でしょうか。それとどこの国かだろう。あんなでかい空中戦艦を所有するくらいだ、小国とは思えねえ。イースンなら何か知っているかもしれないわ。状況の報告と合わせて聞いてみましょう。ネプちゃん大丈夫ですか。ええ、問題ないわ。アスちゃんたちも無事だったようね。よかった。マーベ国もあの空中戦艦のことは知らないのよね。なあ、使
少なくとも私たちは知らない。はい、マーベ国のことも心配です。今宵はここまで。決着は次の機会に預けておきます。これからって時に邪魔が入ったな。次は今回の分もとことんやり合おう。 This time 私もいい加減この長い戦に飽き飽きしてるんだ。それはこっちのセリフよ。いつでも相手になるわ。それどころじゃなくなるかもな。そうですわね。私もなんだか胸騒ぎがしますわ。 It's okay, mommy. はい、私も胸がざわざわします。だから私はなんだかイライラするんだが。ブラウン、落ち着きなさい。無理に反応しなくていいから。それじゃあ、アスちゃん手伝ってくれてありがとう。また会いましょう。はい、ネプちゃんお疲れ様でした。なんだそりゃ、私たちは敵同士だぞ。分かってるけど、つい俺も言ってもらったし。それもアスカちゃんらしいですね。それでは失礼します。お前らの相手は私たちだ。よくわからん連中にやられるなよ。ではな。 Why does like her saying Pharaoh is like on a different audio level?ネプなんか疲れたね。アシちゃんたちは今から帰るなんて大変そう。私たちはイストワールに報告ね。夜更けだけど大丈夫かしら。これだけの騒ぎですし、イストワールも起きていますわ。呼び出される前にさっさと済ませてしまいましょう。そうね、それじゃあ行きましょう。それにしても今回のコラボってブランにしてはハード。うるさい。 I always love that Neptunia games because like they're always breaking that fourth wall. 遅い時間にご苦労様です。さらにハニパ流の忍者と謎の機械忍者の対処ありがとうございました。それでは何があったのか報告していただけますか。それじゃあ私からするわね。いつものようにハニパ4人からの襲撃があり、私たち女神4人は迎え撃ち。ノアルが説明している時間を利用してキャラクター紹介といっちゃうよ。まずはノアルから。ラステの里の盗目で変身した姿はブラックハート。真面目で責任感があって周囲に壁を作っちゃうタイプなんだけど、本当は寂しがり屋だから仲良くなると冗談言ったりする。素直になればいいのになかなかなれない。つまりツンデレだね。お次はブラン。ルウィンの里の盗目で変身した姿はホワイトハート。本を読んだり書いたりするのが好きで、普段はおとなしく物静かけど怒ると怖いんだ。ストレスがたまりにたまっちゃうとぶち切れちゃうから気をつけて。この子はベール。リーンの里の盗目で変身した姿はグリーンハート。大人な雰囲気で緑茶をたしなみ仕事もできる完璧な女性というのは表の顔で、本当は部屋に引きこもって寝る間も惜しんでゲームをやり込んでるんだよ。 A lady after my heart。 この小さいのはイーズン。本当はイストワールって言うんだけど、イーズンのが可愛いでしょ。後の国の大名だから一番偉くて私たちに指示を出しているのもイーズンね。最後に私がこのゲームの主人公ネプテューヌ。プラネの里の盗目で変身した姿はパープルハート。みんなコンパニオンの忍者だよ。いきなり忍者になったもんだからびっくりしなかった。今回はタイトル通りテーマは忍者。和風の世界観。そう来るとは思わなかったでしょ。まあこんなとこかな。コンパニオンと鳩の国とかどこかで聞いたような名前ばっかりだけど気にしないで。
そろノワールの話も終わるし、またね。ちょっとネプチューヌ、聞いてるの？今どこかへ行ってなかった？人が大事な話をしているっていうのに。仮にも大名の前なんだから、真面目にちゃんと聞いてなさいよね。あれ、ノワールの説明ってもう終わってたの？そこは空気を読んで、ちょうど終わりましたって言ってくれないと困るんだけど。そんなの知らないわよ。勝手に困ってなさい。今は一通り報告が終わって、イストワールは急ぎ確認することがあるとかで退席中。あれから30分、そろそろですわね。皆さん、お待たせしました。イストワール、何か分かりそう？いえ、分かりません。少なくとも私の知識にはありません。ですが、ネプー、何どうしたの？これは何事ですか？皆さん、外を見てください。そんな、空に映像が。ごきげんよう。見せかけだけの戦国の世でぬるい馴れ合いを続けている忍者諸君、It's an honor to meet you. Ignore my face making. ミーはサイト流のマスター、ヨーゲーマー。ヨーゲーマー。はじめましての挨拶代わりにユウたちにちょっとしたプレゼントを送らせてもらった。気に入ってもらえたか、レッツゴー。はい、私たちはこのスチームノバでの移動中、上空を通過したすべての国に我が機械忍者軍団の一部隊を送り込みました。ミーからのプレゼントさ。そしていくつかの国をすでに落とさせてもらった。そうだな、テツコ。はい、楽しんでくれたなら幸いだ。日頃のお遊びではない圧倒的なリアリティを体感しただろう。ストイックで。The music just get louder? 愛する戦場を。 It's all getting louder by itself! これってさっき襲ってきた機械忍者のこと？そうですわね。内容から考えて、先ほど戦った忍者の仲間、その指令を出している頭目に間違いないかと。話している場所は空中戦艦の中かしら。サイト流ってのも聞いたことないわね。あと、いくつかの国を落としたって言っていたわ。それって私たちみたいに機械忍者に襲われたけど撃退できなかった国があるってことよね。使えるべき主をなくし、路頭に迷うこととなった忍者の方々も多いはずです。ですが安心してください。私たちのサイト流は軍門に下る忍者には広く門戸を開いていますから。そう、我ら機械忍者軍団スチームレギオンは忍者なら雇用相談無料。聞け、ミーのサイト流、ミーのシュート術式こそがユウたちの及ばぬ高い技術力をもって無敵不敗であることを知らしめるため、ここに世界最強の流派を決める超忍者大戦の開戦を宣言する。 Dang, not the super ninja school! 忍者だ。サイト流にスチームレギオン、ユウ・ゲイマとテツコと呼ばれていたわね。イストワール、何か知っている？いいえ、わかりません。やはり私の知識には何も。一体何がしたいのよあいつらは。自分たちで攻めておいて安心しろっておかしいんじゃないの？
あのお二人の言っていたことが事実なら、たちが悪いですわね。それは残念ながら事実です。調査中だったのですが、先ほど確認しました。ほんの数日の出来事です。あんな巨大な空中戦艦が攻撃してきて、しかも機械忍者がわらわらと降りてくるのよね。ええ、すさまじかったですわ。まさか敵の戦力があれほどとは。すごい科学力をお持ちのようですわね。一度でいいから、空一面の大きな画面で世界中のプレイヤーと対戦をしてみたい。あまりのことに私も衝撃を受けましたわ。あなたね、珍しく動揺してるかと思ったらそんなこと考えてたの？ある意味ベールが一番相手の実力を理解していたとも言えるわね。さすがに機械忍者たち多すぎて大変だったよ。アシちゃんたちが私たちに協力してくれて助かったね。それです、ネプテューヌさん。イーズン、女神4人の皆さん、これからあなたたちに新たな使命を与えます。新たな使命？とても重大な使命です。鳩の国、ひいてはゲーム人界の命運を握ります。それって？この世界の非常事態に打てる手はもはや一つあるんですの？手が。私たち鳩の国は長年の宿敵マーベ国およびハニパ流と共闘し、スチームレギオンと戦います。あや、well, that whole island is a freaking shuriken, even. Oh my god. And yes, that scroll was where you thought it was. A united front. Minasa, sorotte imasu ne. Ee, sore de dekita no yo ne. Hai, kochira ga shinshu ninarimasu.敵国との同盟ですので、慎重に言葉を選んでいたら3時間もかかってしまいました。これを届ければいいんだね。イーズンが頑張って書いたラブなレターは私に任せといて。ネプテューヌさん、これはラブレターではありません。今後を左右する大切な手紙ですから、なくしたりしないでください。今まで争っていた国と国が手を結ぼうという手紙なのですから、ラブレターと言えることもありませんわね。ネプテューヌはそんなに深く考えてないでしょ。新書の意味が分かってるのかも怪しいわ。
ってるもんね。こういうのは親愛なる友へとか書いてあるから、そのまま親愛なる人に書いたから新書でしょ。 Yeah guys, a tree tea. そういう考え方もあるのね。残念ながら違うけど。そんなことだと思ったわ。新書ってのは国の偉い人、鳩の国なら大名のイストワールが書いた手紙のことよ。送る相手も偉い人、今回はマーベ国の大名になります。ですが新書の中身がラブレターでも問題ないですし、ロマンチックですわね。皆さん、ふざけるのはそれぐらいにしてください。今回の任務はマーベ国の大名へ新書を渡すこと。敵国に行く以上危険もあります。分かっていますか。イーズンからのトリプルエスキューミッション来たー。もちろん心得ていますわ。道中のガラパの森では妖怪も出るでしょうし、危険だからこそ私たちが行くのでしょう。それにスチームレギオンの機械忍者と遭遇するかもしれないわね。そっちも気をつけていきましょう。分かっているのならいいのですが。大丈夫、私たちに任せてよ。機械忍者は追い払ったし、妖怪ならいつも倒してるじゃん。いつものネプチューヌなら面倒くさがるのに、なんか積極的よね。逆に心配だわ。だってこの手紙持っていけばもうアッシャンたちと戦わなくてよくなるんだよね。戦うより仲良くしたいな。一緒にプリン食べながらゲームもできるようになるんでしょ。楽しいに決まってるよね。それは素晴らしい考えですわね。新しい仲間は She only wants the form of because she wants play games with them. まあそういうことなら私も And other not sussy things. ほらゲームをするときは私も参加するでしょ。ベールに毒されないように見張る必要もあるし。そうね、仲間になれたら私も聞いてみたいことがあるし、そのためにも。はあ、そうやっていつも脱線するんですから。ですがやるときはやるのが女神四人。ゲームもいいですが、先のことは今回の件が無事に成功してからの話です。まずは町で準備を整えて万全の状態で出発してください。くれぐれもよろしくお願いします。 OK Yes, we're like 30 minutes in and nothing has really like we only played for like a little bit. Yeah. These are cute. You get little things by chatting with them. 初めて見る顔の人もいるわね。何か困ってるかもしれないから話を聞いてみましょう。If I remember correctly. そうやってすぐ優等生ぶるんだから、私はどうせなら面白い話が聞きたいな。ノワールは承認欲求の塊ですからね。自分の噂がないか気になっているのでしょう。活躍して褒めてほしいのよね。でもそれがやる気につながっているから悪いことではないわ。みんなで好き勝手言って。ほら、いろんな人たちの声を聞くことで意外な情報も聞けるかもしれないでしょ。それもそうね。中には本当に有益な情報があるかもしれないし、聞くだけ聞いてみましょう。By conversing with the characters in chat, you can gather information. Oh, and it will trigger events. That's right. Okay. And then the events, you get things.Yep. Aw, man. So if we talk to her. Oh, hey, so do we have to talk or have to take this treaty over there by walking? Of course we do. Are you trying to say that there's some other way to do it?Oh, come on, look at us. We're ninjas with ninja arts. We should be able to fly or make clones or turn letters into animals. I suppose you're right. There is some reason in Neptune's proposal. The enemy may be able to target us. Are you two just trying to slack off? We were just told this is an important mission.
What are you saying? I merely meant that in an emergency such as this, it would be best delivered as quickly and safely as possible. I guess that's true, but the compass style specializes in battle. We don't have those fancy ninja arts. We won't know until we try. Like that one that calls out frogs and dogs to fight. Compa ninja art style, or summoning jutsu. Oops. Nep. This is quite an adorable bunny. Can this bunny safely deliver the treaty? It's all right. You know the one about the tortoise and the hare, right? This bunny's feet are super fast, so we're good. Doesn't the bunny lose in that story? Besides, will the bunny actually listen to us and make it to Marvlands? Hey, my little bunny buddy. You could deliver this letter for me, right? Neep. Look at that. It's taken after Neptune already. That's too bad. Just wants to play around now. Let's run it back. How about I have Noir hold the bunny, I summon Nyx, and deliver it to Marvland. Noir's fast. It's genius. That's exactly the same as me delivering it. It's honestly impressive that you summoned the bunny, so that's very promising. But if it was a failure, time to move on. Darn. It would have been fun and ninja-like if it had gone according to plan. Trial and error can be expected. We shall look forward to summoning Jutsu next time. Now then, let's just hurry and deliver the treaty. Stop looking depressed and let's go, Neptune. It's important, so we all have to do this. Kaoru, gather information for the first time in Ninja. Nice. And these guys, we don't need to leave. Well, I ain't gonna. Let's go. さあ、ここでしっかりと準備をしていきましょう。そんなの誰かが気を利かせて用意してくれたものでいいよ。そのままが最適だったりしない？何をおっしゃいますの。準備もミッションの醍醐味。出かける前からすでに戦いは始まっていますわ。はいはい、わかったわよ。ベールはこういう時だけ熱くなるんだから。準備って何があったかしら。そうね、決めるとしたら誰が戦うか。Oh, you can't see, but Blanca is moving her little mouth. 何を持っていくかぐらいかしら。それじゃ早速決めちゃいましょう。まあ順番的に考えてベールが外されるかもしれないから必死なんだよ。あら、何か言いましたかしら。あれこれ言わずに行きますわよ。 Dang. At the Shinobi base, you customize your character formation as well as select equipped ninja weapons, charms, spear gems, ninja art skills. Prepare well to take on your ninja duties. You could equip the various things. Yo, blah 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 blah.Okay, so those are my boys at the moment. And let's see. That's all my little things there. We don't have any spirit. Yeah, so we shouldn't have any. Okay, those are my thingamabobbers.And I don't have any charms at the moment, so we can't put anything like that on there. And then the formation, of course. Oh my god, I forgot we can actually... Okay. So if we switch to her...So, this is what she was wearing, so now it's just, it's not really white, it's more gray. Oh, I can't look at the other one. Aw, man, hold on. 私に任せてくださいまし。Now I can see her outfit. Look at it. Oh, heck yeah. You know, that should be fine. Maybe, I don't know.I'll think about it. Oh, that's right, and that's where the spirit gems go. It's right where my big head's at. Okay. We got our all little outfits on. We're ready to rumble. And...
ミッションに行く前に必要なものを買っていきましょう。備えあれば憂いなし。買い物は街でしかできないわ。そうね、露天通りなら何でもあるし、戦いに必要なアイテムや体力を回復させるアイテムなど揃えておいた方がいいわね。賛成！だったらおやつも揃えた方がいいよね。おやつって何なのよ。何しに行くつもり？休憩中に遊ぶゲームも欲しいですわね。そんなもの売ってるわけないでしょ。遊びに行くんじゃないわよ。何でも売ってるって言ったのに。おやつがないと煩っちゃうよ。それならちょうどいいわ。丸薬も売ってるから、それでも食べてなさい。ブラン、私のゲーム。まさかベールまで煩うとか言う気。あんまりしつこいと怒り狂った私が遊び相手になるわよ。ミッションは遊びではありませんし、必要なものだけ買いましょう。今日何を買いましょうか。 We buy spirit gems. Let's see. I only have 1,000 whatever right now though. That's the thing. Can open a locked treasure chest. But, oh yeah, that's right. There'sSpecial chesties. I'm not gonna worry about anything right now. I already looked at all of them. Oh, I didn't look at all of them. Just kidding. You know, that was. Oh, it's so expansive. Cool. World map. Bom, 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 bom.Yes, we are gonna go to the four ways. Yeah, we gotta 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 go to the four森の奥は迷いやすいし、ましてや戦いながらだとなおさらね。普通の人たちは森を迂回することが多いみたいよ。つまり森を突き切るってことだね。どうしてそうなるのよ。だって敵やら危険があるって話はフラグでしょ。情報が出れば出るほど行けってことで、むしろこれで行かないなんて失礼なレベルでしょ。まあ私も迂回だなんて考えていませんわ。危険だからという理由で迂回していては時間がもったいないですし、効率も悪いですわよ。そうね、私も知ってるから言っただけよ。森を突っ切っていくことに問題ないわ。こうなると思ってたわ。それなら変身していきましょう。それじゃあ私から行くよ。刮目せよ。変身完了。せっかくだから誰が最初に森を抜けるか競争でもする？張り切るのはいいけど、これは遊びじゃないのよ。分かってる？当たり前だろ。そうだ、主に出会ったら誰が倒すかでも競うか。最初の一撃で決めてやるぜ。頼もしいですわね。ま、倒すのは私ですけれど。それでは参りましょう。 Yeah! 皆さん、行きますわよ。 Oh my god, I forgot she had like little bell bomb things on.Yeah, with that, reserve will naturally recover half their HP and all their stamina. Switch to combat. If the leader's HP becomes zero while partner's still alive, you will automatically switch to your partner. If your HP gets low and you're in trouble, don't push it. Rely on your partner. You got it, buddy. My destination, defeat all enemies. Okay. I get it!
shit. God. I had a return thingy. I don't know, I almost called it a save spot, but it's not. And yes, this is all this game is about. Yep. Follow path. I killed you. Hello, little mushroom baddies. Give status effects. And you recover with items. Blah, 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 blah. Kill. Yeah, defense scroll. I was like, hello, somebody should be here. Look at that little yokai, he's so cute. Look at the doggo. Two types of barriers can be removed by fulfilling specific thingies and runs. You can't go through that area, guys, but it can be of the removal. Yeah! Tornado! They don't even stand a gosh diggity chance. Look, guys, a treasure chest! Cool. Yeah, so those ones we need a stealth key for. Provision pills. I can't change to her. Sorry, Neko-sama. And I don't know. Alright, yes, that's where I need to go. We're gonna go this way to see if there's any treasure because it's all about exploring. There's treasure. You think you can try and surprise me? I don't think so. Oh, see, that's one of those I need a special key for. Oh, I missed. Dang it. And I don't want them putting me to sleepy. Get out of here. So I'm not going to be able to open this one because I don't have a stealth key. Oh, I forget. Then I can run. Are you running? There we go. Now she's running. We're getting places, guys. Don't worry about it. Bum, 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 bum. Uh-oh. Uh-ohs. I'm sure it's fine, guys. What's that? It's pretty close. This is probably... ...the girl is being attacked. Oh my god. What about beautiful boys? They get attacked too. Neptune の言っていることは間違ってないかもしれませんわね。おい、それだと大変じゃねえか。のんびりしてねえで助けるぞ。 It is a beautiful girl though, guys. Spoilers. 妖怪が倒れた? どういうことだよ。勝手に倒れたぞ。襲われているからといって助ける必要はなかったということでしょう。シーズアブアファー。あなたがその妖怪を倒したのね。やるじゃない。おかげで手間が省けたわ。貴様らに聞きたいことがある。なんだ名前か。 人に尋ねるときはまず自分からだろ。俺のことを知っているか。あ？まず自分のことを尋ねろってことじゃねえぞ。
自分から名乗れって意味だ。本気で言ってるみたいよ。みんな何か知ってる？全身黒ずくめで忍者みたいだし、私はノアールの知り合いだと思うよ。そんな理由で私？そう言われてもちょっとわからないわ。貴様らも忍者か？はい、鳩の国のコンパ流です。あなたはどこの国でどこの流派なのですか？教えていただければ何かわかるかもしれませんわ。忍者と出会ったらやらねばやられる。迷いの闇、業の刃で切り裂かん。She'll cut your guys' throat, spoilers. 今閉めろ。おい、待てって。パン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 。力を示す。パンパン。Guys, I don't play doing that. We should be fine. There are some bosses with very high HP. Bosses with high HP have multiple HP gouges, so fight them with all you have. The boss has a special gauge aside from its HP called Break Gauge. And the Break Gauge slowly decreased by attacking the boss and hit zero, yeah. While your attacks aren't landing, the Break Gauge will automatically recover. Yep, so we kind of already know some of this stuff. Oh, you a bitch. Ow. That's your shit too. Shit. Hey. That's your shit too, bitch. Wait, actually, let me... I forgot how to change my thing. Stop it! Defeat the mysterious black-clothed ninja! Pooped out presents. I love when they poop out presents. Just you!いきなり襲いかかってきて、一体何考えてるのよ。やるな。But this thing doesn't know if it wants to be an auto or not. あなたはスチームレギオンの手先ではなさそうですわね。スチームレギオン。かかってくるならぶっ倒すまでだ。覚悟しやがれ。これ以上は意味がないよ。バイ。待てこら。逃げ足が早えな。変身改造。休憩休憩。変身しっぱなしも疲れるし。You weren't even in the fight, technically. 強かったよね。もう勝手に休憩に入らないでよね。まあまあ。妖怪も倒されてますし、確かに休むにはいいかもしれませんわ。強かったわね、さっきの忍者。妖怪を無傷で倒したみたいだし、一体どこの流派なのかしら。それに自分のことを知っているかって言われても、服装や攻撃から見てもハニパ流ではなさそうだけど。何か教えてくれればわかるかもしれませんのに、質問しても答えず、いきなり襲いかかってこられてはお手上げですわね。聞き返されて怒っちゃったのかな。きっと無口で短気なんだよ。あ、ひょっとしてブランのお仲間？ネプチューヌ、勝手に仲間にしないで。私は問答に応じしないわ。もしかしたら俺のことを知っているかと言ってましたし、名前もわからなかったのではありませんか？それは記憶喪失ということ。あ、私分かっちゃったかも。あの忍者は今回の記憶喪失枠、もしかして何かの主人公なんじゃない？ Oh my God. 記憶喪失は主人公の特権だからね。
まったくだらないこと言って。もしそうなら主人公仲間として何かわからないの？無口でクールで黒ずくめで襲ってくる人だよね。無口、クール、黒、襲う。クール、黒ずくめ、真っ黒、真っ黒黒黒。 My God, DMC, I forgot about that. ややこしくなるから出てこなくていい。何ブツブツ言ってるのよ。どうせわからないんでしょ。今度こそわかった。ねえねえ、聞きたい？本当？まさかネプテューヌが知ってるなんて。気になるから教えて。私も気になりますわ。それで何者でしたの？クールで真っ黒だから、あの人のことはマックールって呼ぼう。いやー、名前が分かってよかったね。どうしたの？真っ黒のように無口になっちゃって。私たちだって色で言うと似たようなものでしょ。期待して損しちゃったじゃん。Oh my God, you're such a waste of breath. そろそろ行きましょう。時間を無駄にしたわね。はい、十分休みましたし、行きましょうか。またつまらない話を聞いてしまいましたわ。眠くなる前にこんな森、とっとと抜けようぜ。Her face. Yeah, now we're free to go. But did we camp? No, we didn't. All right, let's go this way. Dun, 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 kill the puppies. You know, I can't get the thingies here, but it's okay. Excuse you guys.Yeah, buzz on out of here. Wait. Oh, I have a cell key. Ah, yeah. Cool. Did I grab it from, you know, Jet? Oh, I think I'm going the wrong way. I am going the wrong way. Shoot. Aw, man, I got one with that.Oh, what's that noise about? That was scary. We're fine. Don't worry about it, guys. Yeah, Bosch is mine. Oh, that's how I changed that. That's right. I forgot about that. Yes, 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 yes. Okay. We are not going to do any of that. Yeah.そろそろ森を抜けるわよ。森を突っ切って正解だったわ。意外と早く着きそうよ。ノワール、気を抜くのは早いですわよ。これは強力な気配がしますわ。Another rumble. Ah, a demon ball. 出上がったな。こいつが主か。見るからにパワーがありそうだな。Nah, I'm sure he's fine. 当たらなければどうってことないでしょ。私についてこれるかしらね。それよりも私が言った通りだったでしょ。主の下りはやっぱりフラグだったの。必ず主にも会うと思ってた。くそ、主知られてる。Poor guy just wants to be noticed by senpais. 皆さん来ますわよ。私も言った通り、倒させていただきますわ。He gonna crush us all, guys.
If you max out the extreme gauge or EX gauge located on the character's icon, you can activate Shinobi Extreme with B plus Y. The EX gauge literally varies by linear attacks or taking enemies. You can do a massive damage. Oh no, it's almost gone. Yeah, biatch. Ah, she got me. It's okay. Oh my god, I forgot about her stuff like that. Yeah, get him! It's okay, guys. Oh, he had multiple health bars. That's not how I lock on. That's not lock on. I forgot. Ow. It's okay, we're professionals. Enjoy my tornado. Oh, he almost steps on me. Oh. Haha, beach. Sometimes you gotta take damage. Gotta hit his ass. Whoa! The sound is like really weird in this game right now. I don't know why. How though? You're like dead, dude. Yeah, like you were dead. Like, I don't understand. You had no health up there. Like, none at all. Zilch. Nada. And you're being all dramatic as though how to be there. それでは参りましょうか。きっと本当は心優しくて仲良くしたかったのに、人間に伝わらず恐れられ心がすさみ妖怪化してしまったのね。かわいそうに。なんでそんなことがわかんだよ。そんなの姿形を見ればわかるわよ。いつかは味方になることがあるといいわね。We just beat his ass. I don't think they're gonna be here. それより森を抜ければマーベ国よ。まずは宿場町。そこを抜ければ城下町でお城ね。皆さん、ここからは変身を解いていきませんか。私たちは新書を届けに来ているのであって、争いに来たわけではありませんから。それもそうだな。ハニパ流なら私たちの正体を知ってるだろうが。襲撃に来たと思われたら面倒だ。さすがはベール、ゲーム以外では大人で頼りになるのね。あら、それは違いますわ。ゲームでも頼れるのが私です。ミュージカルなどのイベントやジェットバイクの競技があったりと、娯楽に力を入れているので、みんなで楽しみたいですわ。
本当に侮れないのは近くの島で行われてるらしい牧場やお米作りでしょ。かなりの人気みたいね。産業が多くて隙がないわ。ペプー、なんでみんなそんなに詳しいの。さてはこっそり忍んで遊びに行ってるとか。敵を知るためには当たり前のことでしょ。ネプテューヌが知らないだけよ。それじゃあ久しぶりに来たことだし、まずは観光だよね。どこから行こうかな。ダメ、まずは新書を届けるの。なくしたらどうするつもりよ。忘れてるかもしれないけど、今は敵国だから、無事同盟が結ばれれば観光ぐらいできるでしょう。Yeah, it'll probably be best to form the alliance first, then sightsee. お城までは結構あるわよね。どうやらその必要はないかもしれません。お迎えが来てくれたようですわ。ネプちゃん、皆さん。アッちゃんだ。もしかして迎えに来てくれたの？はい、私、皆さんが来るのを待ってました。こっちの動きは筒抜けってことかしら。まあ、お互い様よね。でも、ならば話が早くて助かりますわ。私たち、イースンからの手紙があるんだ。私たちとアスカンたちみんなでゲームで遊ぼうって。プリンとお団子をお供にね。ネプテューヌ、それじゃわからないわ。ごめんなさい。イースンってのはイストワール。それならわかるかしら。鳩の国の大名様ですね。はい、もちろん知ってます。鳩の国の女神の恩人は大名様とそんなに親しいんだ。うん、その大名のイースンがね、アシちゃんたちと同盟してスチームレギオンを。ちょっと、最重要トリプル S 級機密書類の内容をそう気軽に明かさない。でも、ダメなの。アスちゃんにはいいでしょ。これから仲良くしようって相手なんだから。だからそういう話じゃなくて、新書の内容は勝手に話しちゃいけないのよ。あ、そのごめんなさい。わあ、ネプ、どうしたの突然。お察しの通り、マーベ国ではすでに鳩の国に潜入している忍びから情報を得ています。共闘、同盟の提案があると。もしかしてアシちゃん知ってるの？それで伝えに来てくれたってこと？はい、我が国の大名様からの返事は決まっています。私はそれを伝えに。その様子を見ると出迎えに来てくれたというわけではないのですね。つまり同盟は。いな、この流れならそうよね。知ってたらでいいんだけど、理由を聞いてもいいかしら。我がマーベ国はスチームレギオンの襲来を長きにわたり膠着している鳩の国との戦況に大きな変化を与える良い機会と考え、これを打倒鳩の国の契機とする。故に同盟という馴れ合いには応じない。それが大名様の答えです。あ、大国の考えそうなことよね。くーん、せっかくここまで来たのに。本当にごめんなさい。アスカさん、あなたが謝ることではありませんわ。そうよ、あなたは何も悪くない。私たちもこの可能性をもっと考えておくべきだったわ。でも私は本当は戦いたくないんです、皆さんとは。私と一緒でアシちゃんもそう思ってくれてたんだね。もうこっそりコンパ流に入っちゃうのよ。今ならば私の家族、妹として鳩の国に来ませんか。歓迎いたしますわ。なんでちゃっかり妹にしようとしてるのよ。
それにネプチューヌやベールが言ってることはアスカが抜け人になるってことでしょ。もし抜け人になれば死ぬまで追われ続けるし、もし捕まればどんな目に遭うか。ネプ、そんなにひどいの？そうね、狭い部屋で薬を飲まされ、屈強な男たちに囲まれ、朝まで。ってな話はよく聞くわね。そんなスマートフォンみたいなことありません。それはどんなことなのかしら。栄養剤を飲まされて徹夜で国を抜ける理由を聞かれ、説得され続けるって話よ。Twisted Blanca is。 その、なんだ、私ってば。アスちゃんの盛大な勘違いけど、それはそれできつそう。アスちゃん本当はどうなの？いや、それに私は抜け人になりませんから。I love how their mouths just... マーベ国を信じてます。それがあなたの正義なんですのね。はい。Uh-oh. Looks like you guys been penetrated. No problem. Steam Legion. いけませんわ。街を破壊しています。させません。アスカ、参ります。忍び転身。さすがに放っておけない。私たちもやるわよ。アスカさん、町の人たちを安全なところへ。ここは私たちに任せてください。はい、ありがとうございます。これ以上好きにはさせないよ。パパッとやっつけちゃわないとね。ニンニン変身。エネミーを確認。ディストロイヤー。さあ、私の相手よ。容赦はしない。Oh, that's why we're not really fighting this battle, huh? この辺りの奴らは倒したかしらね。ええ、ずいぶん数が多かったですけれど。ありがとうございます。アスちゃん、みんな。よかった、無事なようね。まあ、おい。何、ブラン。気になったんだが、機械忍者たちはこの宿場町を狙って現れたのか。普通はもっと。まさかお城も。だろうな。これじゃただやられに来たようなもんだ。私戻りますね。あの、同盟のことは本当に。バイアスカー。失礼します。アスちゃん、ちょっと待って。鳩の国の襲撃のことを考えると、城にはそれなりの数の機械忍者が襲来しているはずよ。そっちも手を貸すわ。ねえ、同盟のことはひとまず置いておきましょう。今はスチームレギオンを排除することが重要ですわ。え、でも理由が必要なら、マーベ国に倒れられると困るんだ。まあ、奴らの戦力が私たちの鳩の国に集中されると少しだけ厄介かもね。ふん、仮とか思うなよ。後でぶっ倒すとき手応えないとつまんねえしな。皆さん、ということだから行くわよ、アスちゃん。はい、ありがとうございます。Asuka's joined the party! Asuka's joined my party! Chapter 2! Oh, that's right. When I streamed this 100 years ago, I was doing it by chapters. So what we're actually going to do, we're going to end it there. If we're going to continue this, we're going to do like the same thing that we did before. So I want to say thank you all so much for being here. We do appreciate it.
Please be safe out there. Make good choices with consent. Touch a boom. And yeah, have a wonderful day.